warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'du. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan sahibul majlis, Kanda Al-Mukarram Al-Ustaz Zulkarnain Arifin. Mudah-mudahan beliau aru tican kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Mulyadi Mustajab. Mudah-mudahan juga beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dane-dane para Al-Mukarram Tuan Guru, para asatid, dewek tidak bisa sebutkan pasengan beliau satu persatu karena waktu. Dane tokoh agama, tokoh masyarakat, dane para pengelingsir, niniq mamiq, sanak bije, hadirin hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertame, ndaweg ngiring raga sami nelungsur kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam ndaweg ngiring raga sami yaq nelungsur haturan ken junjungan alam Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sami jamaah saq dewek muliakan, nenten terase mangkin tiang pelungguh sami sampun berada ngadeg ileq bawon dunie ileq pertengahan bulan Rajab. Sampai Deside Nabi sampun bebase dalem sebuah hadis, "Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, Ramadan syahrul ummati," au kama qal. Bulan Rajab tejuluk jari bulan Deside Allah. Bulan Sya'ban tejuluk jari bulan kaku, basen Nabi. Sedangkan Ramadan adalah bulan umat kaku. Ande tiaq kocap sekediq masalah Rajab. Basen Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bebase ileq dalem kitab karangan beliau Mukasyafatul Qulub. Rajab nike nduwean telu huruf. Pertame huruf ra, kedue huruf jim, ketelun huruf ba. Rajab, huruf ra saq pertame maknen adalah rahmatun, kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huruf saq kedue huruf jim maknen basen beliau adalah jurmul abdi, dose salaq manusie. Sedangkan huruf ba adalah birrullah, kebaikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi makne nike? Huruf pertame, huruf ra, maknen adalah ken bulan sini nani, ie taoq tumpah tuling periak pengasih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq kejadian saq luar biase saq ndiqn bau teterimaq secare logika, instingtif, basen kanak mangkin. Ndak bisa masuk secara akal pikiran manusia, tidak bisa diterima secara kebiasaan, ini hanya bisa diterima dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Proses nikelah saq tesebut siq Deside Allah di dalam Al-Quran jari proses Isra Mi'raj. Sampai Deside ulama Imam Al-Marzuki bebase ken dalem kitab karangan beliau Aqidatul Awam, "Wa qabla hijratun nabiyil Isra min Makkatan lailan li Qudsin yudra." Saq aran Isra siku, basen Imam Al-Marzuki, lumbar margin Deside Rasul ileq Mekah tipaq Palestina, Isra aran ento. Sedangkan penaek ileq Palestina sampai langit pertame, kedue, ketelun, bahkan sampai bepanggih mencunduk kance Deside Allah, Mi'raj unin teparan. Mangkin tiang pelungguh sami baun tiaq Mi'raj. Mbe taoq kadu Mi'raj? Kenyeket sembahyang. As-salatu mi'rajun. Sembahyang adalah mi'raj, penaek tiang pelungguh sami, yaq bepanggih bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge leq dalem Al-Quran Allah bebase, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Subhanalladzi, maha suci Allah, alladzi asra, Deside Allah lah saq pelampaq, Sai mun pelampaq alladzi asra, subhanalladzi asra bi abdihi. Mun pelampaq sopoq panjak, sopoq makhluk, sopoq ciptaan Deside Allah. Lailan, pada satu malam, minal masjid, apa, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ileq Masjidil Haram saq araq ileq nike Mekah sampai Palestina, Masjidil Aqsa saq araq ileq nike Palestina. Kata kuncin adalah lailan. Malem. Malem taoq telumbar. Laguq penafsiran ulama tafsir, lailan nike bimakna qalil. Lailan nike bukan makna semalam suntuk atau semalam saq 12 jam, bukan. Tetapi sebagian riwayat mengatakan paling banter 3-4 jam Deside Nabi lumbar Isra Mi'raj. Secara akal maraq atur saq oneq mustahil niaq terjadi. Secara kebiasaan ndeq mungkin terjadi. Tetapi Allah ndaq butuh hukum akal, Allah ndaq butuh hukum kebiasaan. Andin bepekayunan Allah, idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Contoh mangkin, lamun secara hukum akal, araq hukum sebab, araq hukum akibat. Araq inen, araq amen, jari manusie. Nike hukum akal. Laguq lamun edaq inen, edaq amen, mustahil daq iniq sugul leq rempung tereng. Lamun edaq inen amen. Hukum akal. Laguq Allah bepekayunan, ndeqn araq inaq, ndeqn araq mamin, jari manusie. Adam alaihissalam. Sai mamin Adam, sai inan Adam? Ndaq ada. Allah yang mengatakan, "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Araq masih inaq doang araq, mamiq laki ndeq araq, jari manusie. Nabi Isa alaihissalam, inaq doang araq Siti Maryam, laguq karena beliau orang yang bersih mulia, akhir diberikanlah seorang putra yang mulia dengan kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Sehingga Isra Mi'raj nike ndeqn bau teterimaq secara akal, ndeqn bau teterimaq secara hukum kebiasaan. Isiq taq sadu percaye, patri ileq pekayunan saq paling dalem, ukir di dalam hati yang paling dalem, bahwasanya tiang pelungguh sami sadu yakin leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sering beliau baos tutur ke tiang pelungguh sami, pekuat juluq iman ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ileq Isra Mi'raj nike napi salah sekeq fungsin Isra Mi'raj? Linuriyahu min ayatina. Ie care kiaq perituq juk panjak aku saq aran Muhammad tentang kebesaran kaku, bukti tande kebeleq kemahakuasaan kaku, manik Allah. Pertame, nyengken lumbar Isra Mi'raj, nyengken saq Mi'raj taek ileq Palestina sampai langit kepitun bepanggih kance Deside Allah. Mun bedait Nabi Muhammad kance sekeq dengan nine toaq. Wan saq toaq bongkok. Wan saq bongkok pupur tebel. Wan saq pupur tebel kincun beaq. Wan saq kincun beaq emas begelanyar. Ale-alen 28. Gelang maraq kebeleq giling dokar. Penoq awak nike isiq emas. Demen aran bedait kance Nabi sambil saq boaq dengan nike berempuh, "Ya Muhammad, antih seberaq araq yaq uning ke?" Laguq luar biase Nabi Muhammad, jangankan mau mentelah, jangankan beliau menghampiri perempuan itu, yan seriuq cingakin masih beliau ndeq kayun. Sampe demen jaoq len tebilin, mun teketuan malaikat Jibril, "Jibril, sai baruq saq nine boaq ento?" Tejawab siq Jibril, "Oh Muhammad, ie wah ruen ciri bukti dunie ileq masen pelungguh, dunie wah ntaq toaq takek, dunie wah ntaq bongkok." Zaman Nabi. Mangkin wah bepire ratus taun tiang pelungguh sami tebilin siq Nabi, apalagi mangkin badeq-badeq dunie wah ntaq kepaq. Laguq ie taoq biden dunie kance manusie, lamun manusie, lamun masih bajang tilah, sok bani kadu bedaq sayan solah. Kadu pupur sayan cantik. Kadu kincu sayan enges. Laguq sayan toaq manusie sayan keriput. Sayan toaq pageran telang, balu pageran wapi. Yan pedaran saq teging-teging, wah ndeq leket karing yaq pumus-pumus doang. Laguq lamun dunie sayan toaq, sayan cantik, toaq sayan bagus, toaq sayan indah. Bade-bade 1100, 200 taun saq laeq, iliq Dusun Lewo, sang ie taoq gawah toaq laeq. Laguq karena dunia semakin tua, semakin dihias. Itulah dunia. Bahkan Nabi saq ndeq mili serioq dengan nine baruq, sampe ndeq mili yaq mentelah juk saq nine baruq, laguq mentu araq bai tiang pelungguh sami masih kentulang lantaran, apelagi neq mule mentelah. Malik taekan juk atas Rasul, to beraber Nabi siq datun jin. Tepaleq ilung Nabi siq datun jin, tekocap leq dalem kitab Dardir. Tober Nabi kenyeken mi'raj isiq sekeq datun jin saq teparan aran jin Iprit. Nabi mun jauq iliq imen jin Iprit, obor, yan sedut tunuq perane awak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampe Nabi bebase, "Jibril, sai dengan maleq, sai dengan nirut iliq muri?" "Oh, ie datun jin to. Yang tesedut kamu, Muhammad, meriq gitaq kamu, Muhammad. Lamun kayun Muhammad, yaq kajang sopoq doe. Andem yaq bace doe nike Muhammad, jin Iprit ndeq tao maleq, yan sedut diriq tao bengan, yan mati, yan kojok." Meran Jibril, tunas Jibril Nabi unin doe nike. Akhir tajahlah doe niki siq malaikat Jibril, langsung jin Iprit sedut di, langsung mati di tempat itu juga. Sampe-sampe basen guru, sai-sai ngamalan doe nike, yan tehindaran iliq gangguan jin, gangguan makhluk-makhluk saq ndeq pedas monyaq. Bahkan lamun nangis bije jarin tengaq malem sang araq badeq penggitaq pendengan saq degan keruan bagus, pebacaan doe nike iliq segelas aiq, tiupen iliq segelas aiq, mun rapus muen kanak nike, insyaallah yan teduq moneng. Kayun doe siq aiq? Lamun kayun tebel-tebel andang-andang. Laguq moneq laloq jarin tande taq bace doe siq, pokok cerita mah ne tu. Nah, ie doe ya, lemaq kelaju doe siq. Nike kenyeken saq to beraber siq jin Iprit. Taek malik Nabi juk atasan, sampen bepanggih kance Deside Allah, pulin kado istimewa, pulin hadiah yang luar biasa, pulin luar biasa kado yang diberikan Allah. Kado ini disebut jari ibadah solat. Sampe-sampe tekocap siq ulama, bahkan Nabi bebase, "Man tarakas solata muta'ammidan," sai dengan saq sediah sengaje abot gaweq sembahyang, ie wah ruen dengan kapir nyate. Bahkan ulama bebase, "Al-hayawan ghairul muhtaram," binatang saq ndeq tehormati siq agame, binatang saq paling hine, ndeq nape acong saq kance bawi, laguq paling hine adalah tarikus solah, manusie saq abot berat gaweq sembahyang. Jauh lebih hine dengan saq abot berat gaweq sembahyang nike, jauh lebih buruk daripada acong dan bawi. Bahkan hukum mengatakan, sai dengan saq ndeq mele gaweq sembahyang, halal daraq niaq tepatiq, laguq ndeq sok main patiq. Bakat siq hukum negare, bakat siq hukum positif, dakaq nandiq sembahyang, muat gorok mangkin, insyaallah leq dalem bui tetap diri. Paling tidak kita sudah berazam bahwasanya ande tiaq ndeq tao nyebarang secara keseluruhan, araq siq pelihara bije jari keturunan tiang pelungguh sami, kadin saq istiqamah melaksanakan solat, khususnya solat yang lima waktu. Hadirin sami jamaah sedaya muliakan. Mawinan nikelah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ismuhu fis sama Ahmad. Lamun pasengan Nabi ken langit ndeq naran Muhammad, laguq pasengan Ahmad. Wa ismuhu fil ardi Muhammad. Lamun aran iliq dunie Muhammad, bede aran Nabi. Pade maraq tiang pelungguh, kadang-kadang lueq aran. Tempuh siq bain, lain aran. Tempuh siq semame, lain aran. Tempuh siq yaq, lain aran. Bahkan iniq telakopan, aran nike iniq tepesanding kance dusun dasan saq taoq irup. Contoh-contoh misal, paling gampang, Imam Nawawi Al-Bantani, berarti Banten iliq. Jumawan Al-Batu Jangkihi, Batu Jangkih iliq. Tuan Guru Mulyadi Mustajab Al-Batur Rai, Batur Rai iliq. Nike lakop. Sehingge pasengan manusie nike tepesanding, ie mergen solah-solah tampiaq dise dasan dusun solah aran. Araq leq sopoq dise, Bapak Ibu, Lombok Timur, KLU, leq KLU. Nike kenyeken betalet bedukaq seharus angker sedih dengan bedukaq. Laguq nike ndeq nape jari sedih, ndeq nape jari nangis, kakaq jamaah selapuq kembin, lucu laloq unin MC nyebut ustaz tuan guru. Selanjutnya akan disampaikan kalimatut takziah, penyampaian kata-kata takziah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Abdullah Tain Petu. Dusun Balin aran Tain Petu. Ye aran Balin, tao Balin, Dusun Tain Petu, ini KNU. Sehingge ini Lombok Barat nike araq sopoq dese, Bapak Ibu, terubah siq Al-Maghfuru lahu, Allah yarham, Tuan Guru Yasin Pasengan. Ini Lombok Barat. Pertame araq dese teparan aran Dusun Batu Bawi. Laguq basen beliau, kebayoq idap pengajian yang akan dilakukan di Masjid Baitul Hikmah, Dusun Batu Bawi, aran masjid laguq taek bawi. Mun terubah siq beliau, napi unin terubah? Batu Bagus. Kedue araq malik, timuqan taoq ni siq Batu Bawi malik, timuqan. Jarak pemisah Lombok Tengah kance Lombok Barat, iliq Dese Medong Sapah, sugul iliq Dese Medong Sapah, baq dayen siq Batu Jangkih, tame jok Lombok Barat, araq dese teparan aran Dese Lendang Perang. Terubah siq beliau wah ndeq araq dengan perang, mangkin terubah aran jari Lendang Dame. Jadi tesuruh solah-solah aran dese dasar. Batu Jangkih solah masih. Napi filosofis Batu Jangkih? Iliq Batu Jangkih nike araq loang gua, araq gua, lamun base dengan Batu Jangkih, goang gua. Gua, gua nike persis model maraq jangkih, telu batu ni atas, maraq model jangkih. Filosofis nike sampe dewek teketuan isiq dengan daerah Kute taoq nike. Lueq sebagian di Lombok Barat mondok juk nike Batu Jangkih, toloq Allah ile balin kanak nike. Jogang side pesekolah anak juk Batu Jangkih saq gawah ie taek gunung. Dengan lamun pemondok anak, Kute lain pemondok, ini gunung lain petaek anak. Tiang gedek dengah maraq niki. Unik kene siq tiang. Senugaq barang kataq lamun tepetaek juk atas jangkih masak. Hah? Kapan niki? Beras tepetaek kataq, taek juk atas jangkih, mun tejuk, masak. Daun kangkung, sayur, kataq, tepetaek juk atas jangkih, masak. Kanak kurang penaon, tepetaek, insyaallah masak. Nikelah filosofis. Mawinan nike hadirin sami jamaah sudah muliakan, lumbar margin Deside Rasul Isra Mi'raj nike salah satu fungsinya pertama adalah yan pulih kado istimewa berupa solat yang lima waktu. Saq kedue, hikmah daripada Isra Mi'raj adalah ye care yaq podo-podo. Ikam kene podo-podo, mun base nike badai ye poro-poro. Ye care yaq poro-poro, ye care yaq podo-podo, ye care yaq hibur Deside Rasul. Kadin ndeq sedih laloq. Kembin sedih? Sebelum lumbar Isra Mi'raj ada satu tahun disebut sebagai Amul Huzni, tahun duka cita. Sebiniq Nabi pertame wafat, Siti Khadijah. Tuaq Nabi wafat, papuq Nabi wafat, dengan saq jagaq-jagaq Nabi iliq gangguan tau kapir Quraisy, wafat selapuqan. Nyengken masih ngadeg keluarge Nabi saq jari jagaq papuq tuaq Nabi, unin papuq tuaq nike. Eh, dengan kapir, nindeq miaq sekedar cubit, nindeq miaq sekedar empuk Muhammad, sekedar bani golam doang perane awak, aku yaq musuh kamu. Ndeq naraq dengan bani nyentuh awak Nabi. Nyengken masih irup. Kenaq jaq Allah doang yaq pelihara, laguq sai kance kaq curhat, base Nabi. Akhirne menoah maraq nike, mun tenaq sekeq sahabat lalo lumbar, nape aran? Lumbar hijrah juk sopoq dese teparan aran dese Taif atau negeri Taif. Wallahu a'lam, lamun kanda Tuan Guru jaq wikan, karena beliau sempat ke sana, tiang ndeq naon papah, mbe jagaq papah aran Taif. Anu ndeq wah juga tu. Bahkan negeri yang paling subur di daerah Arab, Taif. Karena terkena oleh doanya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen aran lumbar hijrah, mun gading, mun bentek, mun jauq sekeq pengiring siq Nabi, saq bepasengan aran Zaid bin Harithah, Zaid bin Harithah, ie jari ngiring Nabi yaq lalo hijrah juk kute Taif. Senen taneman tame leq gerbang Taif, baris nine, mame, toaq, takek, kanak, keceq, kanak, toaq, kanak, odaq, baris selapuqan, terune, dedare, balu, baris. Nabi gene kene baris mun enggem iliq imen masyarakat Taif anak batu. Deme aran pedas ruen Muhammad kance pengiring dia tame juk Taif, mun tepelentong, tepelewah siq dengan nine dengan mame Taif saq araq iliq nike Taif. Sampe-sampe, ampure maaf, saya cingakin mangkin adalah pengiring Nabi. Embe juaq iliq dateng batu, ie posisi perane awak Zaid. Batu dateng iliq julu, nyor Zaid juk julu. Batu dateng iliq muri, pelai juk muri. Batu dateng iliq kanan, pindah juk kanan. Pelai dateng iliq kiri, pindah juk kiri. Yan tibing-tibing awak Nabi kadi ndeq bakat isiq anak, laguq dakaq meriku tan tejagaq bau tembus beberapa puluh batu, sampe keterangan mengatakan sekeq pageran Nabi polak lantaran tepelentong siq dengan Taif. Nabi doang saq tetebing-tebing, Nabi doang saq tepelihara tejagaq siq Zaid baun bakat siq anak batu, apelagi Zaid jari tukang jagaq. Berembe ruen Zaid, kenyeke lumbar hijrah kadun alas nai, kadun sandal warne ijo, demen siq tepelentong, sandal nike berubah warne jari beaq lantaran ngelek daraq Zaid mesaq. Bebase Nabi Zaid, "Uleq wah te Zaid, urung taq tao tame juk naberan juk Taif nani, uleq wah te." Akhir jauq tulak mantuk Nabi, senenten man dateng gedeng, mentelah iliq selak gunung Uhud, iliq gunung, selak gunung araq supuq lulun kurme, sambil saq bersih-bersih awak, sambil ngelap embek, sambil ngoat penyakit saq wah tepelentong, turun malaikat Jibril. "Ya Muhammad," basen malaikat Jibril, "meran Jibril, tunas Jibril, napi araq, araq wahyu, araq salam atau berembe?" "Nenten araq Muhammad." "Kaji yaq nawaran bantuan. Lamun mele nani Muhammad, cobaq telengoq, cobaq serioq, cobaq seremin, meretoh kebelin gunung Uhud Muhammad. Yaq pengangkat nani gunung Uhud, yaq ngempes locet dengan Taif kadi kocoh selapuqan. Mele Muhammad." Di sinilah letak kesabaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi basen Nabi, "Oh Jibril, ngendeng tulung, ngendeng ngasih, mohon dengan sangat Jibril, dakaq meretoh taq tepelentong pelewas siq tau-tau Taif, laguq muq tunah kangen leq ate angen saq paling dalem. Nindiq goret-goret dengan Taif, dakaq saq wah tepelentong siq dengan Taif. Kembeq mergen bani melewas, bani melentong, ndin ketaoq sai aku saq mun pelentong. Anden yaq ketaoq aku Muhammad, anden yaq ketaoq aku kekasih Allah, anden yaq ketaoq aku Rasulillah, ndin semel songel yaq ngangkat imen, nindin yaq sampe melentong, ngangkat imen doang masih ndin gemes songel," basen Nabi. Bengaq ke tiang. Untung saq jari Nabi Muhammad. Anden tiang neq jari Nabi, ya. Ngaji juk lewoq, tepelentong siq dengan nine dengan mame Taif, dengan nine mame lewoq, pelai tiang, oh, lekaq pelai itu bawaq. Turun malaikat Jibril, "Jumawa." Tunas, Jibril, napi araq? Tekembe siq dengan lewoq, tepelentong. Mele nani pengangkat Gunung Rinjani yaq lempas locet dengan lewoq selapuqan. Eh, locet, oh, malaikat, tao deh. Tapi bukan dia yang menjadi nabi. Di sini letak kesabaran yang luar biasa. Demen wah jarak proses saq maraq nike, telumbaranlah Isra Mi'raj sebagai podo-podo, poro-poro hiburan. Kadin saq ndiq sedih laluq, kadin saq ndiq berduka laluq. Itulah salah satu fungsi daripada Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah sampun nike atur dewek Bapak Ibu, karena waktu sudah tidak mengizinkan, mumpung saq masih leq bulan Rajab, sampunan tiang abot berat baos ucap doe, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Terima kasih atas segala perhatian dan unsur agung-agung ampure. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.